Juah-juah, salom man banta kerina, perpulungen si mehamat, perpulungen si kelengi Tuhan. Meriah ukur kami, bas ketedehen atendu guna ersembah man Tuhan, i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu bas paksa enda. Malem ate kami, maka bage me kepeken tanda kinitekenta. Maka situasi pandemi bagenda pe rupana, lemahanca, lanai ateta, la ncidahken persadanta ras Tuhan, justru situasi si bagenda rupana sigejapken, sisadari maka gegehta ngalakenca erkiteken rebbak kita ras Tuhan. Salah sadana e me bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu bagenda rupana. Perpulungen si mehamat, ogenta ndai Kuan-kuanen 23 ayat 19 seh ayat 21. Alu tema Jadilah Pentar. Janah perpulungen jabu-jabunta sekalenda ihubungken ras keluarga, e me jabunta. Perpulungen si kelengi Tuhan, jadi kalak pentar, orang yang berhikmat, bijaksana, erpemeteh, memiliki wawasan, memiliki pengertian, tentuna em arapenta. E perjuangenta, e salah sada tujun kegeluhenta. I tengah-tengah jabunta sekalak-sekalak, subuk sebagai bapa, nande, Mamre, Moria, bage pe tentuna kerna anak-anak si ibereken Tuhan tengah-tengah jabunta. Janah bage me tentuna pe selaku perpulungen tengah-tengah gereja Tuhan. Kita pe mesikel erpengarapen gelah kerina perpulungen e pentar, berhikmat. Janah sumber utama ndatken kepentaren hikmat itu, nina Pustaka Si Badia, erkiteken kita malang erkemalangen, takut akan Tuhan. Bagi rusur si cakapken, si orati, maka hakikat malang man Tuhan, takut akan Tuhan adalah bagaimana kita senantiasa mendekatkan diri, mendekatkan hidup kita kepada Tuhan di dalam ibadah doa, dalam pembacaan akan firman Tuhan, dan semuanya itu direalisasikan i bas kita ndalanken, makaiken, ngelakoken kata Dibata bas geluhta si tep-tep wari. Em hakikat malang. Jadi alu bage nina kita semakin mengenal Allah, janah pengenalan akan Allah, baik itu sifat hakikat, bage pe kai si enggo ilakoken Dibata i bas doni enda, bas geluhta tengah-tengah jabunta, nandangi gerejana. E me hanca reh asupna kita tetap ndalanken apa yang Tuhan kehendaki, apa yang menyenangkan bagi Tuhan, em kalak pentar. Janah nina ndai bas ayat 19a, maka banci kita terus reh pentarna. Si la banci lang harus silakoken adalah ndengkehken, megiken, mendengarkan. Jadi, hikmat i jenda mempersonifikasiken dirina, nggambarken dirina desken sekalak guru. Janah ketika guru nuriken pengajarenna, memberikan nasihat, bimbingan, para pendengar sebagai murid harus mendengarkannya. Bage me kepeken i tengah-tengah jabu kita me orang tua, bapa nande, sebagai guru man anak-anakta. Guru pe tentuna mbue erlajar gelah ula ka kekurangen bahan. Guru pe tentuna mereken usihen untuk diteladani murid si megiken ia. Janah terusna nina ndai, kepentaren e, hikmat itu memberikan dampak si luar biasa penting, si luar biasa mehuli tengah-tengah geluhta. Baik e sebagai orang tua kita, bapa nande, Mamre, Moria, Saitun, bage pe anak-anak tengah-tengah jabu. Kai nina si pemena? Kepentaren e me hanca kita megermet nandangi perdalanen geluhta. Megermet, banci ertiken teliti, awas, waspada. Jadi kita menjaga uga kita ndalani kegeluhenta. Jadi termasuk i je kita senantiasa Adi sinen ku Kejadin pasal 1, 1 seh 31. Bas kita ndalani kegeluhenta, bas perdalanen kegeluhen e, kita tidak hanya memiliki target-target, rencana-rencana, tujuan ke depan. Tapi kita pe erbahan evaluasi. Uga kita enggo ndalani kegeluhenta, me bage kin Dibata tupung jadiken si nasa lit. Kenca ijadiken Dibata sada-sada hal, inenna, itu kan evaluasi. Jadi, alu bage kepeken nina, ketika ada si mehuli lit keberhasilen, sieteh engkai maka banci tercapai. Dikune e la tercapai, je ka kita erlajar, apa yang harus kita lakukan kembali, ya, kira-kira. Jadi, bage kepeken megermet nandangi perdalanen geluhta, enda ngingetken kita maka bas ndalani wari-wari si ibereken Tuhan e, maka ula min melala tersia waktunta. Ya, untuk hal-hal yang tidak bermanfaat, untuk hal-hal yang tidak berguna. Jadi, adi zaman gundari, waktu 24 jam itu dibagi tiga. 8 jam itu untuk tidur, 8 jam untuk istirahat, dan 8 jam untuk bekerja. Jadi, tidur kak kami la terjabarken kita, tapi waktu istirahat itu termasuk nge umpamana, ya, bagaimana kita mengambil bagian bas dahin-dahin gereja, perpulungen jabu-jabu bagenda rupana. Oke, bage pe kegiatan-kegiatan kemasyarakatan. E maka 8 jam waktu untuk bekerja. Man banta orang tua, tentuna pekerja itu juga bagian tanggung jawab kam anak-anak kami. Ya, yang masih kuliah, yang masih sekolah. Jadi erlajar e, nakku, sekolah e itu waktu untuk bekerja. Sebab tanggung jawab gundari sekolah erlajar. Kira-kira bage. Jadi bage me kita makeken waktunta alu mehuli. E maka, seterusna kai nina, pentar e mahanca kita metenget. Kerna uga ndalani kegeluhen dalam pergaulan. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap. Ertina, kita nggeluh i tengah-tengah masyarakat, i bas lingkungan masyarakat. Jadi macam-macam je. Ya, macam-macam sifatna, kelakuan, cara geluh temanta bergaul. Bahkan banci jadi bas sekolah pe bage, nakku, untuk kam si sekolah denga. Macam-macam. Ada kawanndu yang sungguh-sungguh belajar, serius belajar, mau maju. Tapi lit kang anak sekolah e pe tekam, ya, la atena tutus. Ban bapana ndai nang semangat kal nuruh-nuruh ia sekolah, lang ia la lit atena pe bage kira-kira misalna. Jadi, lingkungan juga seperti itu. Ya, kita nggeluh tengah-tengah masyarakat, si lingkungenta pe macam-macam enda. Ya, jadi tentuna semua itu bisa memberi pengaruh yang positif, juga pengaruh yang tidak baik. Nah, jadi tentuna nina metenget dalam pengertin la banci lang kita pe enda harus, ya, pintar, bijaksana dalam hal pergaulenta. Jadi, ya, adi sieteh pe labo sehat sekel cara geluhna, cara rukurna. Umpamana, me banci la pala kita ndeher sekel ras. La ka pala ku ja pe ras, erkite lit ungkapen bagena nina. Ya, pergaulan yang buruk akan merusak sifat yang baik. Jadi, metenget. Adi enggo sieteh kandu kari diusur-usur bage bene nge kita, erkai ke mampu usur-usuren. Misalna, jadi, seterusna kai nina, bagenda singetken kami, ayat 21, sabap jadi kalak musil me ia, adi medem saja pendahinndu nandangi lanai bo kam ergonje. Jadi termasuk dikataken kami, ya, bagaimana kita memanfaatkan waktu, kesempatan yang ada. Adi bas cakap Yunani, waktu itu ada dua, ada kronos, ada kairos. Kronos itu urutan waktu kegiatan dalam satu hari, kairos itu momen dalam suatu hari. Oke. Jadi, kronologis enda banci tiap wari akan berulang. Selama kita nggeluh denga, ya, si sendah enda pagi mulihi amin pe harina berganti. Tapi kairos itu tidak akan pernah berulang. Maka lagu hidup ini adalah kesempatan. Jadi, bage me kepeken enda, maka bas kita pentar, tentuna banci segala sesuatu yang Tuhan berikan dalam hidup kita. Baik itu waktu, bage, kekuatan gegehta, bage, ras si debanna kerina, itu bisa kita manfaatkan dengan sebaik-baiknya. Seh maka geluhta tetap ndalanken si ngena ate Tuhan, tetap sigejapken keriahen, damai sejahtera ras kemalemen ate. Tuhan masu-masu kita, mejuah-juah man banta kerina.